Es hora de coger mis cosas y largarme de esta maldita ciudad. ¿Quién está a cargo de este sitio ahora? Podría intentar largarme de aquí. ¡Catwoman está por aquí! ¿Volvemos a Blackgate? ¿No habían construido esa cloaca y que estaban las ratas en un centro comercial? Hogar, dulce hogar. ¿Está muerta? Espera, se está despertando. Maldita sea, ¿qué vamos a hacer? Volver a matarla. No tienes nada. ¿Dónde están mis cosas? Dímelo, o te hago rodajitas, trocito a trocito. ¡Dos caras las tiene! Está en el museo, ¿vale? Gracias. Así que has decidido volver arrastrándote, Harp. ¡Qué pena! Bueno, es hora de que esta gatita te enseñe modales de una vez por todas. Joker se la está jugando a Batman. ¡No está muerto! ¡No puede ser! ¡Joker, no! Al final la broma se la han gastado al Joker. Que alguien ponga la calefacción. Otro día maravilloso y calentito en el paraíso. Que no. ¿Cómo ha escapado Catwoman con todas esas cosas de la caja fuerte de Strange? ¿Quién ha dejado en...? ¡Pelea! ¡Por aquí! Da gusto que haya vuelto el jefe, ¿no? ¿Y has visto todo el equipo que llevaba encima? Debía de ser la gata. Ha mandado a Poli B a volar el escondite secreto de esa zorra por los aires. Espero que empiecen a llover trocitos de gatita ardiendo por todo Arkham City ya mismo.
Si apre... ¿Qué haces aquí? Voy a... Parecía encantado de haberse conocido, ¿verdad? Sí, creo que nunca había visto al jefe tan contento. ¿Quién ha dejado entrar a Catwoman? Voy a matar, Zorra.
¿Crees que es muy profundo? Lo suficiente para que quepa un tiburón enorme. Me parece increíble que el pingüino tenga un tiburón aquí dentro. Eso no es nada. También tenía una especie de monstruo. No se atreverá a volver por aquí. Oh, sí que se atreverá. Vendrá directa aquí a buscar sus queridas joyas. Y cuando lo haga, quiero que coséis a tiros a esa zorra. Lo estoy deseando, señor. Bien, la gloria está a nuestro alcance. Se rumorea que el Joker ha muerto. Y ya habéis visto lo que le ha pasado al enano que mandaba en este sitio. Somos el futuro de Arkham. Somos el futuro de Gotham. Nadie osará hacernos frente. Porque si lo hacen, les rajaremos en dos. Mira eso, ¿a qué estáis esperando? ¡Por aquí! ¡Ha ido por aquí! Así nunca la encontraremos. Parad un momento. Calmaos de una vez y poneos a buscarla. Cambio de plan, hay que registrar la sala en busca de esa zorra. Mirad por todas partes, la encontraremos y cuando la encontremos está muerta. ¿Ah? Nuevo plan. Registramos la sala en busca de esa zorra. Miramos por todas partes, la encontramos y cuando lo hagamos morirá. ¿Qué? ¿A qué estáis esperando? ¡Ayudadme! ¡Ahora! ¿Eh?
¡Os dije que vendría! ¡Cogedla! ¡No! Lo siento, Harv. La verdad es que no es tu noche, ¿verdad? Y ahora, dime dónde has escondido el resto de mis cosas o te igualo el otro lado de la cara. Solo cogí la mitad. El resto lo regalé. ¡Yo gano, zorra! Ya vale de tantos doses. Siempre acaba metiéndote en problemas. No podías estar sin mí, ¿eh? La verdad es que no te culpo. Todavía hay mucho que hacer aquí en Arkham City. Pues buena suerte. Unos cuantos emprendedores han decidido quedarse con mis cosas. Y pienso recuperarlo todo.